Қарағанды облысы Шет ауданы Ақжалқа ауылы Қызылтан негізгі орта мектебінің үшінші сынып оқушы Ақатайдан Абай Құнанбаев ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуін өмірін алында, оған қайыр десеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еңсек, бекер, мас ашпақ, бет тұшпанды білсеңіз, талап інбек терін ой, қанағат рақым ойлап қойып, бес асыл іс көрсеңіз, жамандық көрсең нәфрат тілі суытып көңіл дейсаңыз, жақсылық көрсем жүрәтілі, оң ойға ірсеңіз, ғалым болма немене балалықты қисаңыз, ондай болма қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер жан бе жан сүйсеңіз, дүниеде өзім алдады ғылымға көңіл бөлсеңіз, білгендердің сөзіне махаббатпен есеңіз,